Sa 2:30 na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadeitaki vakamatanitu edaidai na cakacaka ki Australia ena ruku ni porokaramu na Australian Seasonal Workers Scheme. E rau a sainitaka na veidinadinati oqo o Steve Ciobo, na minisita ni veivoli mai Australia, kei Jioji Konrote, na minisita ni veivakacakacakataki ena noda vanua. Tauri rawa tiko na itukutuku ni o ira era sa sotava na veika e gadrevi ka sa tiko na yacadra ena tobu se worker ready pool era na vakacakacakataki oqo ki Australia. Era kauwai tiko na wekada mai Vanuabalavu ena yatu Lau ena kena sega tiko na veiqaravi ni waqa ki na nodra yanuyanu. E vakadeitaka mai o Laveti Saurara, na mata ni tikina o Lomaloma, ni ra sotava vakalevu na leqa ena vuku ni veiqaravi oqo, baleta ni qo e dua na gaunisala e dau sotavi kina na nodra gagadre ena vuku ni kakana. Ena gauna oqo, tukuna o Saurara ni sa sega tu na suka, raisi, falawa, vaka kina na waiwai me vukea na nodra vakaleleci mai na dua na vanua ki na dua tale. Ia e vakadeitaka o George Gounder ni waqa e taukena na Gounder Shipping e sa oti oqo e 5 ki na 6 na vula na kena veiqaravi tiko ki Vanuabalavu. Eratou a bubului edaidai e tolu na vakailesilesi vakamatanitu ka ratou sa na laki veiqaravi tiko vaka noda mata ki vanua tani. O Ioane Naivalurua e sa na taura na itutu vaka noda mata ki China ka sosomitaki e sala teleni. O Deo Sharan e sa na noda mata ki Belgium kei na veivanua vakaIurope ka veisosomitaki vei Peceli Vocea, na turaga ka mai kacivi na nona bula ena yabaki sa oti. O Yogesh Karan e noda mata vou ki Australia. Ki na qito, 28 na isausau e sauvi ena sotasota ni Tailevu Zou nikua ka vakayacori ena ANZ Stadium e Suva. E liu ena kena veiqatitaki na koula na koronivuli mai Delainakaikai ena kena rawati e 27 na koula, 20 na siliva kei na 17 na varasa. Karua o Matavatucou ena 19 na koula, 22 na siliva kei na 16 na metali varasa. Vei ira na goneyalewa, liu o Tailevu North College ena 13 na koula, 10 na siliva kei na vitu na varasa. Karua na Dawasamu Secondary School ena 12 na koula, lima na siliva kei na ono na varasa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, me noda vata na kalougata ni Siga ni Mate kei na tucake tale. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Kila ni levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.